Fyri Jesusi er kærleiki at vaska skittin millum tærnar hjá hvørjum øðrum. Hey, hjartaliga vælkomin til vekkurleiki.fo. Tað er Lina Bech, sum situr her. Fyri tykkum, sum eru nýggj og hyggja her, so kann eg fortelja tykkum, at eg geri video um ymisk evnir. Og øll videoini verða viðgjørd út frá, hvat Bíblian sigur um tey. Eg veit, at nøkur av tykkum kenna tykkum sera rakt av sannleikunum í ymisku videounum, og eg skal bara siga tykkum, at tað er einki galið við tí. Og eg kann bara trøsta tykkum við at siga, at eg føli meg rakta eisini. Serliga tá eg siti og fyrireiki meg til hesi videoini. Videoini eru um mong ymisk torfør evnir, og tað, at vit kenna okkum rakt, vísir, at vit hava tørv á Gudi. Vit hava tørv á honum sum okkara frelsara frá okkara syndum, og vit hava tørv á honum sum okkara Harra og leiðara gjøgnum lívið, so hann kann leiða okkum hvønn dag. Eg havi tørv á Gudi hvønn tann einasta dag. Tá eg lesi orð Guds, so kenni eg meg rakta, tí Gud tosar við meg gjøgnum sítt orð. Og tá eg kenni meg rakta, so veit eg, at eg havi brúk fyri náði, kærleika, styrki og vegleiðing frá Gudi. Videoini, sum eg havi gjørt í síðstuni, hava verið um ymisk torfør evnir sum kyn og fosturtøku, og tey eru ætlað sonnum trúgvandi, sum ynskja at fylgja Jesusi eftir. Men øll eru sjálvandi hjartaliga vælkomin at hyggja við, við einum opnum hjarta. Síðstu tvær vikurnar, so hevur evnið verið kyn. Fyri nøkrum vikum síðan fekk eg ein spurning á Snapchat um samkynd, og henda spurningin las eg upp í parti tvey í síðstu viku. Og sum eg setti meg inn í hetta evnið, so lærdi eg, at vit liva í einum samfelag og eini tíð, sum hevur vent kynum, kenslum og kærleika fullkomiliga á høvdið. Tann læran ella hugsjónin, sum roynir at broyta eyðkennini millum kynini, er eisini við til at broyta bíbilsku myndina av hjúnabandinum. Tað er tí, at lýsingin, definitiónin av hjúnabandinum, er so viktig fyri okkum trúgvandi í Føroyum. Tí byrjaði eg við at gera partar um, hvat Bíblian sigur grundleggjandi um kyn og kenslur. Frá síðstu tveimum partunum, so hava vit millum annað lært, at vit hava einans tvey kyn. Bæði Bíblian og biologiin vísir hetta og prógvar tað. Hyggja vit at skapanarverkinum, so verður alt livandi skilt sundur í kallverur og kvennverur, enntá fiskar og plantur. Vit tosa eisini, at stereotypur, tíni áhugamál, yndislitir, klæðir og kenslur ikki ávirka títt kyn. Kyn er tað, tú ert føddur við, og ikki nakað, tú sleppur at velja ella kanst broyta. Kyn er ein partur av at vera eitt menniskja. Líka sum at hava armar og bein er ein partur av at vera eitt menniskja, so hava vit kynslimir og DNA, sum er ein partur av at vera eitt menniskja. Men kynsligu limirnir og DNA-ið fyri ymisku kynini eru ymisk, og orsøkin og endamálið við hesum er, so vit kunnu nørast og vaksa í tali. Hjúnabandið er nemliga millum ymisku kynini, og um tað ikki er kynsligur munur, so er tað ikki talan um eitt hjúnaband. Eg segði síðst, at um Gud vil, so fara vit at viðgera evnið samkynd. Meir eg havi lisið um hetta evnið, so havi eg sæð, at tað er rættast at tosa um hetta evnið út frá hjúnabandinum. Tí fari eg fyrst at hava ein part um kærleika, sum er hesin parturin, síðan fari eg at hava ein part um hjúnabandið, og seinni fari eg at hava ein part um ymiskt, sum brýtur frá, sum ikki er eitt hjúnaband sambært Bíbliuni. Her er millum at dríva hor, at liva sum samkynd og so framvegis. Sannleikin er, tá ið Paulus tosar um hesi evnini, so tosar hann um tað í ljósinum av hjúnabandinum. Tá Jesus verður spurdur um skilsmissu, so fer hann aftur at tosa um hjúnabandið í Fyrstu Mósebók. Og tí fara vit eisini at gera júst hetta. So vit fara at grava djúpt niður í Bíbliuna og finna nógvar dýrgripir í Bíbliuni. So fá tær ein heitan temunn afturvið og set teg væl til rættis. So fara vit at byrja spennandi ferðina, har vit fara at lesa um, hvat Bíblian sigur, at kærleiki og romantiskar kenslur eru. Hvat er kærleiki? Hvat er kærleiki er ein av teimum spurningunum, sum eru mest spurdir kring allan heimin til allar tíðir. Og til at svara hesum spurningi, so fara vit at hyggja í Bíbliuna. Hví tráa vit eftir samfelag og kærleika? Kærleiki og samfelag, ella felagsskapur, ganga hond í hond. Í samfelag við onnur geva og fáa vit umsorgan og kærleika. Longu í Fyrstu Mósebók, kapittul 1 og kapittul 2, síggja vit, at Gud skapti menniskja við einum tørvi á samfelag. Vit hava øll tørv á samfelag við Gud. Síðan hava vit tørv á samfelag við øðrum menniskjum, gjøgnum maka, familju ella vinir. Og hetta er ein undurfull mynd av Gudi. Gud er nemliga ein Gud, sum livir í samfelag. Gud segði: "Latið okkum." Gud er jú Gud Faðirin, Gud Sonurin og Gud Heilagi Andin. Tríggir, men ein. Tá Gud skapti Adam, so hevði Adam fullkomligt samfelag við Gud. Hann gekk í urtagarðinum og spaseraði við Gudi. Adam hevði ótreytað samfelag við Gud og ótreytaða kærleika Guds. Men Gud segði: "Ikki er manninum gott at vera einsamallur. Eg skal gera honum eina hjálp, sum hóskar honum." Vit lesa einki um, at Adam kendi seg einsamallan og gramdi seg um tað. Men Gud gav Adam tað, sum hann tørvaði eftir vísdómi og ætlan síni. Gud skapti Adami ein felaga, Evu, tí Gud sá, at Adam tørvaði samfelag. Serliga samfelagið millum Adam og Evu kallaði Gud hjúnabandið, tí tey vóru eini hjún. Hjún er ein maður og kvinna, sum eru gift. Tørvurin á samfelag er nemliga ein undurfull mynd av Gudi. Men ikki øll eru og verða gift. Men vit hava øll tørv á samfelag, og tað fáa vit millum annað gjøgnum hjúnafelaga ella familju og vinir. Men legg til merkis, at Gud skapti mann og kvinnu, og Gud skapti hjúnabandið. Samfelag, kærleiki, romantikkur, hjúnabandið og kynslívið var Guds hugskot. Tað var Guds hugflog og skapandi evnir, sum upphugsaði og skapti alt hetta. Menniskju kring allan heimin tráa eftir at knýta vinabond. Tey ynskja at njóta familjubond. Tey ynskja sær ein hjúnafelaga. Kærleiki og samfelag er ikki nakað, sum er hent í einari menningartilgongd. Tað var stoypt inn í DNA menniskjans frá byrjan av. Í Fyrstu Mósebók læra vit, at menniskja hevur upphugsað og skapt nógv gjøgnum tíðina. Vísindi, teknologi, list, arkitektur og mangt annað, men ikki hjúnabandið. Gud skapti okkum við tørvi á samfelag, og Gud skapti hetta samfelagið, kærleikan og hjúnabandið. Gud, sum hevur skapt hetta, veit, hvussu tað eigur at síggja út, og veit, hvussu tað eigur at rigga. Hvør kann læra okkum kærleiksfrøði, ella um kærleika og samfelag? Og í byrjanini í Bíbliuni so læra vit tveir sannleikar. Fyrst læra vit, at kærleiki er vakur. Gud skapti nakað framúrskarandi. Samtíðis læra vit, at okkurt er galið. Vit læra, at kærleikin, sum Gud skapti í skapanarverkinum, enn er sjónligur, men at hann er vorðin avskeplaður og spiltur. Í Eden sá ormurin Satan hendan reina, vakra kærleikan millum mann og kvinnu í hjúnabandinum, og av øvundsjúku vildi hann spilla og oyðileggja hetta, og tað gjørdi hann við eini lygn. Lygnin, sum Satan segði Evu, var, at Gud ikki elskaði hana, at Gud ikki vildi henni tað besta. Tey trúðu hesari lygnini, og tað er lætt at hugsa, at tey tóku eina dára avgerð, eina býtta avgerð. Men sannleikin er, at vit eru ikki øðrvísi. Satan sigur okkum somu lygn í dag, og vit trúgva henni so ofta. Hann sigur: "Gud elskar teg ikki. Hann vil tær ikki tað besta. Hansara vegur, hansara máti er ikki hin besti. Tú ert betri enn Gud." Trúgva vit hesari lygnini, ella lurta vit eftir, hvat Gud, skaparin, sum einans er góður, sum vil okkum tað besta, lurta vit eftir, hvat hann hevur at siga? Fyri at læra sannleikar Guds og ráð Guds fyri samfelag, kærleika, hjúnaband og forlovilsi, so mugu vit fylgja Jesusi eftir. Vit mugu lurta eftir Gudi gjøgnum Bíbliuna. Jesus, sum livdi eitt lív sum ógiftur, single, er besta dømi upp á sannan kærleika. Jesus lærdi okkum alt, ið neyðugt er at vita um kærleika, samfelag og hjúnaband. So hvør kann læra okkum kærleiksfrøði? Svarið er Bíblian. Hvat er kærleiki? Kærleiki verður nýttur sum ein óruddilig skuffa, har vit leggja orð í, sum vit onga aðrastaðni hava at koyra tey. Vit siga: "Eg elski Gud, eg elski chips." Síggja tit trupulleikan? Hvat við orðunum at hava onkran kæran ella dáma okkurt? Vit nýta orðið at elska í einari breidd, at ivasamt er, um vit veruliga skilja týdningin av orðunum kærleiki og at elska. Mong av okkum halda, at tað mótsatta av kærleika er hatur, men hetta passar heldur ikki. Tað mótsatta av kærleika er líkasæla. Og eg vil fortelja tykkum, at tað er ein tunnur tráður millum toleransu, tolsemi og líkasælu, og hatta er vert at hugsa um í dag. Fyri mong okkum so halda vit, at kærleiki er at vera eldhugaður í onkrum, spentur í onkrum. Vit samla allar tær góðu, eymu kenslurnar og kalla tær at elska og kærleiki. Vit elska at ganga túrar, vit elska at eta pizza, vit elska nógvar góðar tónleikabólkar. Og tá vit venda okkum móti menniskjum, so meina vit ofta tað sama. Vit føla eina djúpa, eyma kenslu, tí tey fáa okkum at føla okkum glað, týdningarmikil, djørv, virðismikil og vøkur. Menniskju definera kærleika sum eina ófiltreraða kenslu. Tey siga, at tín leiklutur í kærleika er at vera passivur. Tað vil siga, tú gert einki. Tú situr hendur í favn. Tað er bara nakað, sum hendir tær tilfeldigvis. Enska orðið sigur fall in love og fall out of love. Á føroyskum merkir hetta at detta í kærleika og detta úr kærleika. Tað er sum at detta um ein stein tilfeldigt. Ja, tað er stuttligt at vera forelskaður. Tað kirlar í búkinum, og man er so spentur, og man blívur reyður um kjálkarnar, og tað er fantastiskt. Men byggja vit okkara kærleika á kenslurnar, so kemur tað ikki at halda, tí kenslur eru eitt ótrygt grundarlag, sum vit tosaðu um síðst. Hvat tá ið kenslurnar følna, detta burtur, og onkur annar kanska fær teg at føla vakran og virðismiklan ella djarvan? Tá koma vit í ein trupulleika, serliga tá ið talan er um eitt hjúnaband. Jesus sigur, at hjúnabandið er fyri lívið. Jesus sigur, at tað, sum Gud hevur bundið saman, má einki menniskja at skilja sundur. Og sum ein sannur trúgvandi, so taki eg undir, eg eigi at taka undir við Jesusi, tá hann sigur hetta. Og við Jesusi, so mugu vit endurdefinera orðið kærleiki og at elska út frá Bíbliuni. Ein maður, Jóhannes, eisini kallaður lærisveinurin, sum Jesus elskaði, sum faktiskt er ein ekspert á hesum økinum um kærleika, segði hetta: "Og í hesum er kærleikin, ikki at vit hava elskað Gud, men at hann hevur elskað okkum og sent Son sín til bót fyri syndir okkara." Tað vil siga, kærleiki er ligvið Jesus á krossinum. Um tú vilt skilja, hvussu kærleiki sær út og hvønn atburð hann hevur, so skalt tú ikki hyggja í orðabøkurnar, men hygg at Jesusi. Hygg, hvussu hann gav sítt lív fyri heimin. Halda tit, hatta ljóðar sum ein djúp, eym kensla? Tað er einki galið við kærleiksfullum kenslum ella forelskilsi. Í Fyrstu Mósebók kapittul 2 og hásanginum, so lovprísar Jesus skriftstøð sum romantiska kærleikanum. Gud skapti okkum við kenslum, og romantiskar kenslur eru ein gáva frá Gudi. Ja, kærleiki kann vera ein kensla, men kærleiki er so nógv meira enn bara ein kensla. Tá Jóhannes tosar um orðið kærleiki, so brúkar hann bæði orðið sum navnorð, kærleiki, og sum sagnorð, at elska. Og tá tað kemur til kensluna forelskilsi, so eru vit passiv. Og tað er nakað við okkara tankar at gera, sum vit høvdu um í parti 2. Men í gerðini at elska, so eru vit virkin. Sagnorðið at elska merkir at geva seg sjálvan. Júst sum Jesus gav seg sjálvan. Jesusar deyði á krossinum er ultimativa kærleiksgerðin. Tí so elskaði Gud heimin, at hann gav son sín hin umborna. Og hesin kærleikin er nakað, sum vit øll kunnu læra av. Tit menn, elskið konur tykkara, eins og Kristus elskaði samkomuna og gav seg sjálvan fyri hana. Jesus er fyrimyndin fyri kærleika. Jesus er kærleiki, og tað er í honum og við honum, at vit koma at skilja, hvat sannur kærleiki er, og hvat tað er at elska. Og í Jóhannesevangelium lesa vit millum annað, tá Jesus vaskaði føturnar hjá lærisveinunum. Gøturnar vóru skitnar og rundar og fyltar við lorti frá djórum. Fólk gingu runt í sandalum, og á kvøldi vóru føturnar vemmiligar. Nokk vemmiligar enn nakrar føtur, sum tú nakrantíð hevur sæð ella luktað. Og tit kunnu ímynda tykkum, hvussu tær sóu út. Tá fólk komu inn í hús, so vaskaðu trælarnir ella tænararnir teimum um føturnar. Men Jesus, Gud skaparin, sum skapti menniskju úr dusti, fór niður á knæ at vaska skittin millum tærnar hjá Jóhannesi og hinum lærisveinunum. At enda spurdi Jesus teir, um teir høvdu skilt, hví hann gjørdi hetta. Havi eg nú, Harri og Meistari, vaskað tykkum um føturnar, eiga tit eisini at vaska hvørjum øðrum um føturnar. Tí eg havi givið tykkum fyridømi, so skulu tit gera, sum eg havi gjørt við tykkum. Jesus er fullkomna dømi upp á sannan kærleika og at elska. Hetta er so einfalt at skilja, men so torført at liva. Fyri Jesusi er kærleiki at tæna. Tað er at vaska skittin millum tærnar hjá hvørjum øðrum. Tað er av fríum vilja at tæna tí persóninum, sum minst hevur uppiborið tað. Tað er als ikki lætt at gera, og tað er júst tí, at Gud hevur givið okkum tað sum eini boð í Bíbliuni. Jesus vísir á Gamla Testamentið og sigur, hann svaraði: Tú skalt elska Harran Gud tín av øllum hjarta tínum, allari sál tíni, av allari styrki tíni og øllum huga tínum og næsta tín sum teg sjálvan. Nýtt boð gevi eg tykkum, at tit skulu elska hvør annan, sum eg havi elskað tykkum, skulu tit eisini elska hvør annan. Sannleikin er, at ein kann ikki krevja kenslur við boðum, men ein kann krevja gerðir við boðum. Gud gevur okkum ikki boð um at hava djúpar, eymar kenslur fyri okkara granna ella næsta, men Gud biður teg elska tín granna, tæna tínum granna. Og hetta er ein Jesus kærleiki, sum Gud biður okkum vísa, at vit taka val um at tæna øðrum fyri Jesusar skuld. So hyggja vit eftir kærleika í síni kjarn, so er tað ein sjálvuppofrandi kærleiki. Lesa vit Fyrra Korint 13, so síggja vit henda kærleika, sum gevur seg sjálvan. Og Jesus livdi henda kærleika fullkomiliga. Eg vil eggja tykkum at lesa Fyrra Korint 1 til 8 og síðsta versið, vers 13.